Ngai ku blei fi sa chi sien pat ha gani ke step ha ke kerteng ke betiang tam ke jau try Jesus Christ. Ngai go U Blei ba sa chi sien pat ngi yo e galat ya ke ban Jingpuson na ke tien ke U Blei. Angit scam pada ke jinga e ke U Blei baro gilong ki bakot bakhya pangila ya ke ban shakri U Blei hadu ke ke klub mat. Te ke Jingpuson na ke tien ke U Blei ya ke bangin pule ne ke ski kan long na ke kitab izia kalnong ke basau pulai ke dekat ke baar puwe. Ki kentien ki bong yau ni upai lang bangalap pynlong na ke bynta ya lade. Bakin ya lap ya ke jingro jonga. Blei Ukraine ni kentien show upai lang Israel. Hage bo blei ong alap pynlong yau ni upai lang na ke bynta ya lade. Badru ngalap pynlong ye ki kenang bakin yo ban yalap ya ke jingro jonga. Blei legit ke pangi kon Israel. Bakin penbenai ya ke jing krau ke U Blei. Baru blei la le shibun ki kamba. Blei la le shibun ki kampla. Ha ke bau blei la le kenang kini kenang ba kin yo ban penbenai ke buram par ke jing krau ke U Blei. Hoi ni ai ngo U Blei pada shisha la tho shibun ke bau blei la le hapreng ki kon Israel. Tian rei hagani ke klimat ke pementa. Mengap mepi ke bela pediang yu Jesus Christ ke munang penem. Gilong kita ke bela jet ke U Blei. Ha ke bau Blei ula penlong ini ki kon ke jongu ki nong yo kenti ya ke jingker ku ke U Blei leng bau Abraham dau Jesus Christ. La ting kon ini syakahima ke U Blei. Perken ma bagani ke kentien ke deru na ke bynta jengilang baro. Ke Bible ke ong bau Blei ula penlong na ke bynta ya lade. Blei la thau ni ke baro kenang ya ke ba unyo ya ke jingmane unyo ya ke jingero unyo ya ke buram ti hagri ke sigi bynta la ke dengi bangin ai u ke jingero ke jingkli ke long hatu ngila ANM ya ke jingero par hatu ngila MNM na ke bynta ke buram ke U Blei. Nomor ke Bible ke tu shipang ki kon Israel. Wat habakila mat shibun ki kamba bar ki kampla. Ndre ke long ke eke ke basngopsi. Ke Bible ke ong ke khot ke bar puar. Pinban memshim la khot ke pat yenga ko Jacob. Ndre mela betai no yenga ko Israel. Ke Bible ke ong bagi kun Israel ke la tait U Blei. Kimshim la ban yai ne ha ke jingkot bar ke jing thumbu ke U Blei. Kemau ke ni ke long ke jingi kai la tho khnang ke ni ba long ke jingi kai na ke bynta jengi. Karan ke por bangiru ni smo betai no. Ha ke ban penbenai ke jing krau ke U Blei. Teng ke bangi yai limba ke jingi ngim la ban smo thu. Balai ha ban yai limba ke ni ke jingi. Penban U Blei ya lam kena ngi kenang bagin yo ban penbena ya ke buram ke U Blei. Kenang bagin la ya ke ban yalap shakiway ya ke buram bar ke jing krau bor ke U Blei. Kumno ngin yalap U Blei uba penkya la rangim ni kendo ya ki jimpang ha ke jingem. Kumno ngin yalap U Blei uba krau bor la rangim ni kendo ya ke thma. Kumno ke nyalap U Blei unong penem larangim pat mat ya lade ya ke jing penem. Kedeng tekdal U Blei la le shibun ki kamba ke jingem ke jompi. Dongin pendap ke jing thubu ke U Blei. Da ke pen bena ya ke buram bat ke jingero ya U Blei. Ngai skema ni ke snikat ba fidang shashkor ni ke Jingpuson. Mensi mako U Blei un kren ke dono jompi. Ha ke ba un pen ken mau ke ek bulale ha ke jingem ke jompi. Mentah ke desa ke kamram ke jengi. Pengen penbena. Dalangi lama dia ke jing penem ke jingem ke jengi. Tungin penbena syaka pertai. U Blei jengi ulang-ulang penem. Ulang-ulang penkia. Ulang-ulang pelaj. Ulang Blei berkrau bor. Pada bagi le kata. Ni ai ke jing roh U Blei. Ni ai ke buram U Blei. Kata kelong. Ni pendap bru ia ke jing temu ke U Blei. U Blei ke jing sok un kerkui pi ke singi baru ke wai. Parhoi wadom klat, bleu ia jepi, kumba pilong. Amen.